Фӕлладуадзӕн лагертӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн санаторитӕ ног сезонмӕ цӕттӕ сты ӕви нӕ? Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центр «Горный воздух»-ы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр ис. Хъӕды сывӕллӕттӕн сӕ бон у тезгъо кӕнын, спорты алы хуызты хи фӕлварын, уыимӕ ма сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын. Тӕмисчъы центры та фӕзынд ног фадӕттӕ, сынтӕджытӕ, хъазынӕн уӕттӕ, санитарон-эпидемиологон станцӕйы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады минӕвӕрттӕ уыцы сӕрмагонд бынӕтты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр семӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ацы корпус «Горный воздух», зӕгъгӕ, сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центры у. Ивгъуыд аз декабры бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Сывӕллӕттӕн дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр сарӕзтой. Хъазынӕн уаты теннисы, хоккейы стъӕлттӕ, уыимӕ ма дзы гӕнӕн ис змисӕй ныв кӕнынӕн дӕр. Компьютерты кълас дӕр дзы ис. Сывӕллӕттимӕ архайынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Ацы аз ма дзы фӕзынд чиныгдон дӕр. Чингуыты ӕмбырдгӕндтӕй сӕ сифтонг кодтой литературон музей ӕмӕ национ чиныгдон. Корпусы бынат ис фӕндзай сывӕллонӕн. Совсем скоро Тагъд рӕстӕджы ам сывӕллӕттӕн ӕгас цу зӕгъдзысты. Ныртӕккӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, уыимӕ ма фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр аразынц, цӕмӕй корпус сног кӕной ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн ӕрбацӕуыны бар уа. Ӕппӕт хъӕугӕ дзаумайӕ дӕр ифтонггонд у. Центр «Горный воздух»-ы фӕзуат егъау у. Хъӕды сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ сывӕллӕттӕ тезгъо кӕндзысты, сӕхи фӕлвардзысты спорты хуызты, сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитдзысты. Футболӕй хъазынӕн фӕз дӕр сын дзы ис. Центры разамынды фӕндмӕ гӕсгӕ ма дзы сараздзысты бадӕн бынӕттӕ дӕр. Алыхуызон ирд ахорӕнтӕй сӕ сахордзысты. Уыимӕ ма дзы сараздзысты хъӕрмуат дӕр. В этом году мы будем строить. Ацы аз сараздзыстӕм хъӕрмуат, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фӕллой кӕнын ахуыр кӕной. Уыдон сӕхи къухтӕй садздзысты халсартӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй алцӕмӕ дӕр арӕхсой. Хи къухӕй цы зайын кӕнай, уый дӕ тыллӕг, цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ. Хъуысаты Амырханы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты фыццаг къордмӕ центр цӕттӕ у 85%. Ам сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты, авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ. Ӕрвылаз центры разамынд программӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ бирӕвӕрсыгдӕр кӕны. Хочется отметить, что мы Фӕнысан кӕнын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ центрмӕ фӕхонӕм кадджын уазджыты дӕр, куыд ӕхсӕнадон архайджыты, афтӕ хицауады уӕнгты дӕр, ахуыргӕндты, историкты, культурӕйы минӕвӕртты, сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕм нӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Реабилитацион центр Тӕмисчъы та ис цымыдисаг бӕстыхай. Цӕххӕй лӕгӕт. Уаты царыл ӕмӕ къултыл ис цӕхх, бӕрӕггонд температурӕйы ӕмӕ уӕлдӕфы уымӕлады. Сывӕллӕттӕ сӕхи фенкъарынц раст мӕнӕ денджызы былау. Ам фӕсивӕд вӕййынц 30 минуты. Процедурӕ рӕстмӕ ахады улӕфӕнтӕ ӕмӕ рӕуджыты низтыл. Тӕмисчъы канд дзӕбӕх нӕ кӕнынц, уымӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ дӕр бӕрзонддӕр кӕнынц. Ӕрмадзты сабитӕ сӕхи къухӕй ӕлыгӕй аразынц хӕдзары дзауматӕ. Ацы стенды фӕнысан кодтам 2019 азы куыстытӕ. Сывӕллӕтты ног азмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Стыр ӕргом здахӕм национ гербтӕ ӕмӕ сахӕттӕм. Уыдон сывӕллӕттӕ сӕхи къухӕй кӕнынц. Корпусты мебель ногӕй баивтой, ног сынтӕджытӕ. Алы уӕладзыджы дӕр хъазынӕн уаттӕ. Алы кары къордтӕн дӕр. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнкъард ма кӕной, уый тыххӕй ам алцыдӕр ис. Стыр ӕргом аздӕхтой дзӕбӕхгӕнӕн хӕринагмӕ дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн аходӕн вӕййы фондз хатты. Се нӕниздзинадӕн пайда чи у, ахӕм хӕринӕгтӕ. Снысан сӕ кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ. Рационы кӕсаг, дзидза, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Хӕрӕндоны кусӕнгӕрзтӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ӕрӕджы ма дзы адджинӕгтӕ кӕм кӕнынц, ахӕм цех дӕр фӕзынд. Сӕвӕрдтой дзы сӕрмагонд пец. Уыцы-иу рӕстӕг дзы сфыцӕн ис 200 адджын гуылы. Реабилитацион центры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Тӕмискъ цӕттӕ у ног сезонмӕ. 3 февраля наш центр Ӕртыккӕгӕм февралы нӕ центры йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн сывӕллӕттӕн. Ацы аз фӕнд кӕнӕм минӕвӕрдӕг сабиты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Се хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм фӕсивӕд. Уыимӕ ма ӕххуысцух бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, ахӕмтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтам ӕдасдзинады ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕм. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады куыд радзырдтой, афтӕмӕй ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕн центртӕ дӕр ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны сӕрмагонд къамис. Ахӕм уагдӕттӕ республикӕйы сты 167. Басгӕрстой се ппӕты дӕр. Фӕтк дзы хӕлд не рцыд. Для того, чтобы направить ребенка... Цӕмӕй сывӕллоны хи дзӕбӕх кӕнынмӕ арвитай, уый тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бадӕттын хъӕуы социалон лӕггӕдты центрмӕ. Цавӕр гӕххӕттытӕ хъӕуы бацӕттӕ кӕнын, уый базонӕн ис фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады сайты. Фыццаджыдӕр ӕргом здахынц ӕххуысцух ӕмӕ ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны, уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.